Мөгъжизәле әкият иленә рәхим итегез. Ягъдәле Мәликә, Гөлдәрия, Айлина һәм Анника. Йөгрегез бында якынрак. Ләйсән апай, һиңә сәскәләр бүләк иттеләрме? Акылларым, мин был гөлләмәне һеҙгә күрһәтер өсөн алып килдем. Матур. Кыздар, был сәскәләр бөтәһе лә шифалы. Шуға хуш еҫ бөркөп торалар. Мин һеҙгә уларҙы танырға өйрәнер өсөн килтерҙем. Ягъдәле быны һәр берегеҙгә хәҙер таратып бирәмен. Зәңгәр сәскәлеһе һиндыба дип атала. Рус телендә цикорий тибеҙ. Уның үләне лә, тамыры ла, орлоҡтары ла ашҡаҙан, бауыр өсөн бик файҙалы. Йөрәк ауыртыуында баҫа. Һиндыбанан бик тәмле кофе яһайҙар. Ягъдәлеме, Мәликә, тот әле. Тотоп ҡарағыҙ, еҫкәп ҡарағыҙ әле. Тәмле уның еҫе. Бынан быныһы мең япраҡ. Ҡарағыҙ әле, ҡыҙҙар. Ул аҡ һәм алһыу сәскә ата. Был мең япраҡтың мин һеҙгә киптерелгәнен дә алып килдем. Шифалы үләндәрҙең сәскәләрен, япраҡтарын, тамырын һәм орлоҡтарын бына шулай киптереп һаҡлайҙар. Кәрәк саҡта төнәтмә яһап ҡулланалар. Мең япраҡ төнәтмәһен ашҡаҙанда сей яра булғанда әсәләр. Ҡанды туҡтата, эренле яраларҙы тиҙерәк уңалта. Шулай уҡ ауыҙ эсе боҙолғанда, теш ите ҡанағанда ауыҙҙы сайҡатырға мөмкин. Ҡыҙҙар, был сәскәне һеҙ үҙегеҙ ҙә яҡшы беләһегеҙ. Әйтегеҙ әле. Ромашка. Дөрөҫ, башҡортса аҡ сәскә йәки болан күҙ тип тә йөрөтәләр. Мәгәҙәле таратайым әле. Быныһы Гөлдәриәгә, быныһы беҙҙең Ынйыҡайға, быныһы беҙҙең Айлинаға, быныһы Мәликәгә. Был сәскәне бөтәһе лә ярата. Ябай ғына булһа ла бик матур ул. Шулай бит, ҡыҙҙар? Әйе. Уның 25 төрө билдәле. Болон, ялан һәм баҡса гөле итеп үҫтергән болан күҙҙең таждары эре. Шифалы аҡ сәскәнең таждары ваҡ ҡына була. Бына ҡарағыҙ әле. Бына булары беҙҙең шифалы гөлдәр була инде. Бына мында эре тажлылары бар. Быныһы инде беҙҙең яланда үҫкән сәскәләре бит. Шифалы аҡ сәскә төнәтмәһе ауыртыуҙы баҫа. Тән температураһы юғары булғанда ла төнәтмәһен эсһәң, тирләтеп ауырыуҙың хәлен яҡшырта. Ашҡаҙан, бауыр өсөндә шифалы, йөрәк эшмәкәрлеген дә яҡшырта. Тағы ла бик күп ауырыуҙан да дауа ул аҡ сәскә. Аңланығыҙмы, ҡыҙҙар? Әйе. Зирәкһегеҙ бит әле үҙегеҙ. Артабан ҡарағыҙ әле. Бына быныһы беҙҙең һары мәтрүшкә. Һары мәтрүшкә лә, ҡыҙҙар, бик шифалы үҫемлек. Ул микробтарҙы үлтерә, яраларҙы уңалта, ауыртыуҙы баҫа. Үҫкәндәрем, беләһегеҙме, беҙ ҡый үләндәре тип йөрөткән үҫемлектәрҙең күбеһе шифалы икән. Мәҫәлән, әрекмән, әрем, көтөүсе муҡсаһы, бәпембә, алабута, ҡаҙ үләне, кесерткән. Усаға бит ул. Уҫалыраҡ шул кесерткән, үҙе ныҡ файҙалы һәм витаминдарға бай. Әйтегеҙ әле, ҡыҙҙар, кем ниндәй дары үләндәрен белә? Юл япрағы. Бер ваҡыт бармағым киҫелгәйне, өләсәйем юл япрағы менән урап ҡуйҙы ла һә тигәнсе төҙәлде. Афарин, Ынйыҡай, дөрөҫ әйтәһең. Эйе, был үҫемлек юл буйҙарында үҫергә ярата. Шуға ла юл үләне, юл япрағы тип йөрөтәләр. Ул да күп ауырыуҙарға дауа. Беҙ иғтибар да итмәгән үҫемлектәрҙең күбеһе шифалы икән. Шуға ла халҡыбыҙ дарыу аяҡ аҫтында ята тигәндә инде. Үҫкәндәрем, мин бөгөн һеҙгә Тәскирә Пайдаянова ижад иткән «Аҡ сәскә» тигән әкиәт һөйләйем. Киттек серле әкиәт иленә сәйәхәткә. Бынан күп йылдар элек ут күрше булып ике ил йәшәгән ти. Улар оло бер дарьяның ике ярында йәйрәп ятҡан. Бер ил Яуыз хан ханлығы, икенсеһе Уңғандар иле тип аталған. Яуыз хан алһыҙ-ялһыҙ яу сапҡан. Бүтән илдәрҙе талаған ти. Хан үҙе лә, уның ғәскәре лә хеҙмәткә иренеп ҡараған. Һуғыштан башҡа һөнәр белмәгән. Был ханлыҡта
әсирлеккә төшкән төҙөүселәр һарайҙар һалған. Әсир баҡсасылар баҡса ултыртҡан. Хатта хандың табиптары ла әсирҙәр ти. Шулай уҡ ҡол шағирҙар ханды данлап йыр сығарған, китап яҙған ти. Икенсе яҡ уңғандар иле. Бының ҡапма ҡаршыһы икән. Был илдә таң һарыһынан тороп мал тәрбиәләгәндәр, гүзәл баҡсалар үҫтергәндәр, икһеҙ-сикһеҙ баҫыуҙарҙа тоҡ башаҡтар тирбәлгән. Илдең һауаһы саф, һыуҙары шифалы, кешеләре төҫкә бик матур ти. Хатта яуыз хан был илгә һөжүм итеүҙән тыйылып торған. Тиккә генә түгел икән шул. Бында аҡ сәскә тигән һылыу, тылсым эйәһе ҡыҙ донъяға килгән. Тәү ҡарашҡа был аҡ сәскә башҡа ҡыҙҙарҙан әллә ни айырылып та тормаған. Уңғандар иленең ҡыҙҙары зифа буйлы, ап-аҡ йөҙлө булған. Ә бына аҡ сәскә гөл һабаҡтарына һаҡ ҡына ҡағылһа, гөлдәр сәскә атып ебәргән. Ажғырып торған ҡараға йәнлектән дә ҡурҡмаған был ҡыҙ, уларға ҡағылһа, йәнлектәр иркә, йыуаш көсөк һымаҡ ҡойроҡ болғай башлаған ти. Яумайынса үтеп барған ямғыр болотона ҙур күҙҙәрен тултырып, ялбарып ҡараһа, ямғыр күнәкләп ҡуйған ти. Бына ниндәй булған ти ул аҡ сәскә. Айҙар, йылдар үтә, аҡ сәскә үҫеп еткән ҡыҙ булып китә. Яуыз хан илендә лә йәш егет үҫеп еткән. Ул хан улы Саҡматаш икән. Саҡматаш йылғыр, етеҙ, ҡурҡыу белмәҫ, ҡаты бәғерле булған. Ул атаһынан да былайыраҡ аяуһыҙ ти. Яуыз хан бик ҡартайған, яу саба алмай башлаған. Ханлыҡты улына тапшырған. Саҡматашҡа шул кәрәк күрше батшалыҡтарҙы туҙҙыра, талай, ҡыра башлай. Бер мәл яуҙар тынып торған арала Саҡматаш үҙе генә һунарға сығып китә. Егет бер болан осратып уның артынан төшә. Әммә болан да тилбер, ажғырып ятҡан даръяға ташлана ла аръяҡҡа ине. Саҡматаш та күп уйлап тормай һыуға ташлана. Аръяҡҡа килеп сыҡҡас, егет боланды юғалта. Күкрәп сәскә атҡан туғайҙа болот сәстәрен иңбаштарына таратып, аҡ күлдәкле бер гүзәл сәскә эйәтей. Башында сәскәләрҙән үрелгән таҡыя икән. Күҙҙәрендә төн серлелеге, ҡаштары ҡыйылып осҡан ҡарлуғас, керпектәре елеп-елеп осҡан күбәләк ҡанаты, йөҙө гөл-емеш сәскәһе, ирендәре ысыҡҡа мансылған тау бөрлөгәне төҫлө имеш. Егет күпме торғандыр, билдәһеҙ. «Эй, һылыуғыҙ!» дип һүҙ башлай йәш батша. «Һеҙ был гүзәллегегеҙ менән билдәһеҙ болонда ябай ялан сәскәләре йыйып йөрөргә тейеш түгел. Мин һеҙҙе үҙ илемә алып ҡайтам. Һеҙ аҫыл таштар тағып, затлы кейемдәр кейеп, минең һарайымда балҡырға тейеш». Ҡыҙ егеттең ярһыу толпарына, зиннәтле кейем ҡоралдарына ҡарап ала ла, «Һеҙҙең кем икәнлегегеҙҙе белмәйем бит әле» ти. «Мин күрше батшалыҡтың хакимы Саҡматаш. Артыҡ һөйләп тороуҙың кәрәген тапмайым» ти хан улы. Һеҙ ҡанескес Саҡматашмы ни? Мин һеҙҙең талап йыйған аҫыл таш, ынйы мәрйендәрегеҙҙе тағып, талап алған затлы кейемдәрегеҙҙе бер ҡасан да кеймәйәсәкмен. Шулай ҡәһәрле һарайығыҙға ла аяҡ баҫасаҡ түгелмен, тип уҫал яуап бирә был һылыуҡай. Мин әллә нисә елде үҙ алдында теҙ сүктергән батша. Бер үҙ һүҙле ҡыҙ алдында туҡтап ҡала буламмы? Һинең менән һөйләшмәй, һорап та тормай алып китә алам бит инде, ти Саҡматаш ажарланып. Ҡыҙ моңһоу күҙҙәрен күккә төбәп, «Тыуған еркәйем, һиндә бер үлән булып ҡына ҡалһамсы» тип ҡысҡырып ебәрә. Шунда уҡ ҡыҙ юҡ була. Ул баҫып торған ерҙә елгә елберләп аҡ тажлы сәскә үҫеп сыҡҡан ти. Ярһыған егет алан, йолан ҡаранып, «Юҡ, сәскә булып та илеңдә ҡала алмаҫһың» тип аҡ сәскәне өҙөп ала. Сәскәне өҙөп алыу менән егеткә әллә нәмә була ла ҡуя. Асыу ярһыуы юҡҡа сыға.
Уны бұғаса ят тойғы, мұңғаулық, юқыны солғай. Сақматаш ақ сәскәне қадірлеп кенә қойынына тығала, иленә юл тұта. Еш хаким хүйгәнен юғалтқан ябай ғашиқ егеткә әйләнә. Оның ақ сәскәне нисек юқынуын хөйләп тә, ядып та аңлатырлык түгел. Ул яу сабудан ваз кисә, күп қолдарын азат итә. Үҙе халыққа тыныс тормош, аңлы хеҙмәт менән йәшәргә дигән фарман сығара. Ҡороған сәскәне гәрсәр ҡумтаға һалып ҡуя. Ауыр булып киткән саҡтарҙа шул сәскәгә ҡарап, еңеллек ала. Ул ҡылған ҡылыҡтары, артабанғы ғүмере менән үҙенең һөйгәненә лайыҡ булырға тырыша. Аҡ сәскә йөрөгән болонда икенсе яҙға аҡ сәскәләр үҫеп сыға. Был ябай, алсаҡ сәскәләр аҡ сәскә тигән ҡыҙҙың иленә булған сикһеҙ һөйөүен иҫбатлап, яҡындағы болон, туғайҙарҙы ҡаплап ала. Һин ул сәскәләрҙе күрһәң, илеңә хыянат итмәйенсә, сәскәгә әйләнгән ҡыҙҙы иҫеңә төшөр. Йәме? Бына шулай үткәндәрем. Әкиәт тамам. Һеҙгә оҡшанымы? Әйе. Үткәндәрем, һеҙ ҙә шулай туған илебеҙҙе яратығыҙ, йәме? Илебеҙҙең яҡшы ҡыҙҙары һәм улдары булығыҙ. Беҙҙең ил иң гүзәл ил ул. Уның һәр үләне шифалы. Ә бөгөнгә, ҡыҙҙар, хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ. Йүгерегеҙ. Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар,